Rega ni samung manani sanmungo tangsalo village committee tangnok khapre laikha Tipra bodolni adongrok. Abo bai village committee tangnok bisingo no chopjagwi tongkha panchayat secretary no khobwi village committee tangnokni joto staff rok. Paithago police phaiwi phiyogwi rwkha village committee tangnokni doglam. Patimung tangsal diporo Bogapha block ni Patichari village committee koktwma. ADC hapango achukmani yagulo village committee o kaham khe samung khlaina rwjakliya Tipra Mothani adongrokno. Obo haino koksil samung tisawi tangsalo regani samung mannani sanmungo tangsalo village committee tangnok khapre rwlaikha Tipra bodolni adongrok. Obo bai village committee tangnok bisingono chopjagwi tongkha panchayat secretary no khobwi village committee tangnokni joto staff rok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Santir Bazar thanani police. Paithago police ni chaitokmung bai phiyogwi rwkha village committee tangnokni doglam. Salni salthamni bisingo regani samung phaiya hinkhe kotor chobao ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha Tipra bodolni adongrok. 6 dinni samungo chini chairman sahib tongo, chini ro bibhinno leader rok tongo, leader rokno twiwino chwng obo bai salaikha, secretary bai, tamoni buini aro samung wngwi tongo, samung nokhoro chini ro khe tamoni samung wngya. Haikhe BDO sahib bai bo kok salaino chwngno 6 dinni obo rwkha samung. 6 dinni samungo twma khlaikha, chwng khe jotono no demand form rwdi, demand joma rwdi hwnkhe demand joma rwkha, jotoni no soi nawi nai. Haikhe chwng to soi naphro ba samung tangphro chwng omo BJP, CPM, kala, sada, kwchak, kuphur, kwkhrang haikhe saya ko chwng. Jotono miliwi nai samung, sorkari samung, government ni samung, jotono mili samung tangdi. Abai khe khlaio. Haikhe next day o, ekdin samung tangmani pore next day khe borok twma khlaikha. Khanani simi chwng BJP rok samung tang rwnai. Abo to thik ya. Chwng dol buphuru chwng jibon phano sai ko khanani simi chwng Tipra Motha samung tang rwnai hinai. Kintu borok khe twma sa khanani simi chwng BJP samung tang rwnai chini yang phaidi joto. Tipra Motha bai samung ta tangdi, Tipra Motha bai samung tang hwnkhe norokno soba rang rwnai. Norokno abo huda mangna thanai, britha thanai abo hai hino. Haikhe chwng bigoto 45 din, 45 din hai, March mas ni simi, February ni simi. Chwng application bo rwkha, notification bo rwkha, DM no rwkha, copy rwkha, eke SDM no rwkha, SDM sir no, BDO sir no khe original bo rwkha. Reply riya chwngno. Chwngno SDM sir to, DM sir, BDO sir twma sa. Imo to, eke o jaga o rajniti thwngwi nai tamo lab hino. Chini jonosadharon mai ma chaya. 3.5 bosoro borok tamo nukha, Potisiri Morasing para o samung 3.5 bosoro 10 jon phansi samung phaiya ko. Samung phaikha hwnkhe tan tanwi rwo borok. Tumi lal, tumi sada, tumi kala. Abo hai khe tan tanwi rwo. Eke chwng to abo hai khaiya. Jonosadharon samung, jonosadharon boni praipo rwnani nango. Ses pore khe miya khe tini rok borok twma khlaikha, borokni demand phaikha hinwi nai soi nao. Master roll phaikha hinwi nai. Eke chini khe master roll se kwrwi. Secretary samno songkha hwnkhe hai kok wngya bwla. Secretary ayang thangwi ni borokno sao alka kok, chwngno sao alka kok. Haini bagwi baidhogoto chwng tala ma rwkha office no. Rega master bo phaiya. Rega master chwng phone khai khe khosaya, borok khlai khe khosao. Modiram Reang. Jonosadharon ni jesuk je samung tongmani jesuk je praipo abo susto bhabe no wngthong, kono kwchak kuphur kwkhrang hinwi chwng kebono saya. Jonosadharon ni je samung je praipo abo thik ma bai no wngthong. Kintu abo hai khe tini chini OC sir phaikha, OC sir phainwi chwng bai salaikha, alochona khalaikha. Emno kaham kokno saka OC sir bo. Bwskang, BDO saheb bo saka, bwskango no phone o, telephone o, bwskang 2 din ni bisingo chwngno master roll rwnai. 2 din ni bisingo bo chini master roll thik babe phaiya hinkhe chwng next podokkhep ma nanai, oino decision ma nanai. কইছি তারা মাস্টারগুলো এখনো পাস হচ্ছে না, পাস হলে তো মাস্টার পাইবে। কালকে বাইরে দিতে পারে, পরশু দিন পাইবে। Bureau Report, Chini Khorang.